Unidade Patrullamentu Fronteira kontinua kolabora ho F-FDTL hodi garante seguransa iha liña fronteira iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Patrullamentu Fronteira sei halo koordenasaun ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'ebé destake iha fronteira, no mós militár Indonézia atu halo kontrolu iha liña fronteira hodi kombate tranzasaun ilegál iha selebrasaun loron Natál no Tinan Foun. Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Euclides Belo hateten, koordenasaun entre Polísia UPF, F-FDTL no militár Indonézia la'o di'ak hodi kontinua halo patrullamentu iha pontu entrada sira. UPF halo ona koordenasaun oinsá mak bele garante seguransa iha liña fronteira ba komunidade nasaun rua nian. Fronteira ninia portaun entrada la taka, la taka durante Natál no Tinan Foun, só kestaun tékniku ne'ebé maka sei aplika, bele iha dia 25 ou bele iha dia 31 ka, dia 31, dia 1, ne'e kestaun tékniku ne'ebé mak sei koordena. Para depois fó nafatin liberdade ba movimentu komunidade ne'ebé mak bele husi Indonézia bele mai Timor-Leste, no husi Timor-Leste bele ba Indonézia no iha portaun entrada sira ne'ebé mak estabelese liña fronteira. Segundu, atu garante liña fronteira para seguru nafatin maka ami UPF iha mós koordenasaun internál ho FALINTIL ne'ebé mak koloka iha liña fronteira. Hanesan iha Manduki, polísia militár husi FALINTIL iha ne'ebá, iha Damelaran, no iha Tunubibi, iha Alto Lebos, iha Suai, iha Oekusi, ami iha koordenasaun. Diretiva ne'ebé mak ami simu ne'e, ami la'ós tau iha bolsu, ami tenke fahe tarefa sira-ne'e ba ami-nia ofisiál médiu sira iha operasaun iha terrenu, no sarjentus, ajente sira ne'ebé maka iha postu para halo koordenasaun. I simplesmente husi parte Indonézia nian mós, komandante postu TNI nian mós, sira mai ita-nia postu UPF nian, hodi halo koordenasaun. Oinsá mak bele garante seguransa liña fronteira. Tanba husi parte nasaun viziñu nian, sira-nia militár sira, foun ne'ebé foin koloka fulan tolu, fulan haat. Entaun terrenu ne'ebé maka iha ne'e, sira presiza konsulta mós ho ita-nia UPF, no kualidade hanesan komandante unidade autoriza para sira bele halo komunikasaun ba malu. Hodi nune'e bele garante komunidade iha nasaun fronteira bele la'o di'ak liután. Aleinde ne'e, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Nasionál Timor-Leste mós sei halo operasaun hamutuk hodi garante seguransa ba sarani sira ne'ebé partisipa misa loron Natál no Tinan Foun ho di'ak. João Carlos, GMN.